Ndinomsindo apho ndiaphuka apho ndinomsindo kakhulu mani. Imbi into yenziwa ngomarhosha bakule ndawo ndikuyo. Oomarhosha balapho bastrikile oomarhosha balapha ndazi umarhosha ustrike kanjani. Ngoba ngoku siyalamba amadoda yalamba ingxaki ngoku. Sigilana ngentloko phaya siyalamba. Sithe xa ndifika nami izolo into support local businesses izolo. Xa ndifika phaya iline indi ityhujonga ingathi sise-Shoprite siyothumela imali. Iline indi amadoda afolile sibaninzi kusebenza umarhosha oyi-1. Kanjani bakusebenza umarhosha oyi-1 abanye basastrikini? No, Mongameli Jacob Zuma sicela wenze something tata. Please cause into zibe nomlalo siyazi baze zakho. Please tata sicela wenze something omarhosha bastrikile apha siyalamba singamadoda siyasokola. Noba ke mhlawumbi ningasinika omarhosha baseKapa for a change kungamnandi yazi kube nomarhosha ozathi xa ekhulula impahla ekhulula akhulule yonke into akhulule nje namazinyo la. Please sicela uncedo bantoda. Hayi ingxaka lo omarhosha bastrikayo ziphi kule ndawo ndikuyo. Oomarhosha balapho bastrikile oomarhosha balapha ndazi umarhosha ustrike kanjani. Ngoba ngoku siyalamba amadoda yalamba ingxaki ngoku. Sigilana ngentloko phaya siyalamba. Sithe xa ndifika nami izolo into support local businesses izolo. Xa ndifika phaya iline indi ityhujonga ingathi sise-Shoprite siyothumela imali. Iline indi amadoda afolile sibaninzi kusebenza umarhosha oyi-1. Kanjani bakusebenza umarhosha oyi-1 abanye basastrikini? No, Mongameli Jacob Zuma sicela wenze something tata. Please cause into zibe nomlalo siyazi baze zakho. Please tata sicela wenze something omarhosha bastrikile apha siyalamba singamadoda siyasokola. Noba ke mhlawumbi ningasinika omarhosha baseKapa for a change kungamnandi yazi kube nomarhosha ozathi xa ekhulula impahla ekhulula akhulule yonke into akhulule nje namazinyo la. Please sicela uncedo bantoda. Hayi ingxaka lo omarhosha bastrikayo. Iline indi ityhujonga ingathi sise-Shoprite siyothumela imali. Iline indi amadoda afolile sibaninzi kusebenza umarhosha oyi-1. Kanjani bakusebenza umarhosha oyi-1 abanye basastrikini? No, Mongameli Jacob Zuma sicela wenze something tata. Please cause into zibe nomlalo siyazi baze zakho. Please tata sicela wenze something omarhosha bastrikile apha siyalamba singamadoda siyasokola. Noba ke mhlawumbi ningasinika omarhosha baseKapa for a change kungamnandi yazi kube nomarhosha ozathi xa ekhulula impahla ekhulula akhulule yonke into akhulule nje namazinyo la. Please sicela uncedo bantoda. Hayi ingxaka lo omarhosha bastrikayo ziphi union. Please man kanenzeni man. Phew.